Morning. Kuti morning kwa inu nonse. Yes, wafika tu Sapota wankulu George Brilian Bindi. Program yene ya Sapota. Anakubala kodi muli bwanji. Yes, happy Mother's Day dzulo tulimenero. Timakumbukira kwafunira amayitu zabwino zonse pa ntchito imene anagwira kuti iyayi ife tikhalepo ngati mukuonera TV padali pano chifukwa chokuti panali tu mayi ndithu ndendi kuti amayi zikomo kwambiri. Inenso tu kwa mayi anga kuna miyango ndikuti zabwino zonse kumene konanga mayi Thawi kukasungu muli bwanji ndikuti iyayi inunso tu munayigwiratu ntchito ndikuti zikomo. Kodi ndi akumafunsa pa chizungu akuti kodi pachichewa kuti nakubala nakubala tsiku la nakubala timatana kuti limeneli timapanga za Mother's Day. Sugwirizana zimenezo nde iyayitu tsiku limeneli ndinayenda kufunanso kupeza azimayi kuti ati bwanji. Tisayiwale kuti last week tinali tu kuchani kuja kuli mbuli. Yes, kuli mbuli nde program ya lero timvaso tu pang'ono poka za kulimbuli. Bwanji tingwa pako pang'ono. Kodi kuno ambati kulimbuli kuno Kuna kulimbuli kuboda. Kulimbuli. Kuli chani? Kulimbuli. Matisa la chani asa? 37. Kuno ndikutiko? Kulimbuli. Ainayo. Iwe kwatu. Iwe ndiwe nzaliwa. Ine kwatu nkumulanje konkuno uselu kuko. Imani. Yes, program tu imene timva poza kulimbuli paja ndadupa san part 2 ndenda tiyayi ndikupaseni part 2 ya limbuli. Koma nkhani yaikulu ndiya amayi ndithu kuti tsiku limeneli ndi tsiku lutu la anakubala ndende nachezaso ndi amayi tu awa ndi apa. Abale anzanga bwanji tiyambe program imene popita kunyambadwe kumene nakacheza ndi amayi tu moteni zokhuzana za tsiku limeneli la anakubala. Ulana kubala likasangalala fadi tunakonzera pa ukwati umene unali wampanga wa mng'ono wange. Ali nani? Chabwino. Anajesa jamwe kuti kuli bula chisanga chimene chikapitirire popanga ukwati umene tsiku la lero. Chabwino. Ndithu. Mayanga akati tsiku la anakubala pamachitika chani? Kwagulira makolo kuzova. Inu mwagulira? Kodi mayanga umeneko? Mukucheza tu ndi Sapota wankulu pa Mibawa television. Ndi amati Mibawa television creativity that does us. Mungabwereze mawu amenewo? Mibawa television creativity that does. Mwati bwanji? Mibawa television creativity that does. Photosynthesis. Mwati bwanji? Kumeneko? Photosynthesis. Chabwino. Eti kumeneko ati Photosynthesis. Amagawa makeke. Ndi makeke pa Japanali. Panali makeke 41. Ndi ine nazabweresa panga 14 kuzacho sapo. Anasala po ngati? 41 ndi 14. Jagonayo imene. Ndimenda gonayo. Akuti ansala ndinda gonayo. Eti chani? Asa 28. Asala ja? 28. Panali makeke angati? 41 eti? 41. Ine napitisa anga 14. Ndienda chisapo angati? Asala chani 20 cha? 28. Maya angati asala panga? Asala 20. Asala ni 28. Bambo anga umeneko? Asa 28. Iya itu amene kukuma napa tsiku lino lana akubala kukumana ndi Sapota wankulu. Akuti ine ndabweresa makeke anga panali makeke 41. Ine ndinali ndi anga 14. Kwaika pene macha ndikuchosapo 14 anga auti asala 28. Mwati mwa asala bwanji? 28. Inu mwati bwanji? Chabwino. Iya yenda ndi bwino ndani? Chabwino. Sapota. Mayanga. Inu masapota timenji? Ndino enda unaso tu mafalido ta. Uyu sanga kale tu wanyere. Inu mayanga masapota chani? One trust. No. Zikoni kadi mafalido yetu kuti wina wavala zote ndi iya kuchena bwino. Basi. Siku lana kubala mapanga zotani? Basi tu baonesa amayi bagwira ntchito bachito mwana ti yanayigwira wabasa mphaso monga wana kubala. Siku lana kubala mapanga chani maya?
pita kaona makolo watu analazilela makaona kunyanja noti kunyanja kunyumba kwa kama kala kuti mapita kungaona pali china zake chakuleka kashuga kakachitenje chabuno ndipo chalimati Mibawa chani Mibawa television creativity that ndi mafusa about pa 41 tichosepo 14 asante chani 27 ndabweresa panali makeke 41 inenda chosapo makeke angamene nabweresa ine 14 asala pangati 27 makeke 41 panali makeke 41 ine nabweresa anga 14 ndichosapo so anga asala pangati 27 asala pangati kwa 27 iya Sapota ni mafuna kwambiri makumba kopya kwa maana kuti inu mungamugwesa Sapota ndipo kopya lero mamugwesa ndamugwesa mwati bwanji ansala yanu bwanji 27 mwati bwanji 27 panali makeke angati analipo 41 mkopo 140 oh yeah ine nabweresa anga ngati 14 ndena chosapa ngati mwali 27 ndacho sapo 14 mwakisapo 14 biya 41 ndene nabweresa anga 14 ndena ngati angaja ndani ndacho sapo akhala pa ngati mwati 20 cha 27 eti akhala pa ngati 27 solo mati masapota Wanderers kodi pa chakocha Wanderers ndi ndani kocha Wanderers ndi ndani sino Wanderers ndinoche wa Bulesi chamutati chuleni ma striker awiri a Bulesi chuke bonsoya kodi mabwanga mulipiza kuyerekera samu yemechi mulipiza mugwira ntchito iya itu mkulu amene akuti akugwira eti ndiye mwatakocha Wanderers ndi ndani Bulesi simukwaziwa timangoikonda zimu ati ndandani mwina akukuzirena akuti ndani akuti ndani Bulesi akoja Bulesi dzina lose akuti ndani abasuwa dzina lose akuti amagodzi ndi mkulanga panali makeke angati panali makeke 41 ine ndabweresa ngati 14 ndachosapa angaja chani 14 asalapo angati 27 ndeleno mangwesa Sapota ndangwesa Sapota wachepa kwambiri wachepe etakuluakulu makeke analipo chani 41 ine ndabweresa ngati 14 ndachosapa anga 14 achasapa ngati 27 Sapota ndangwesa kwa Sapota akuti makeke kanalipo 41 ndiye wabweresake 14 ngati mwachosa 14 ndio asalapo so 41 eti mkulanga anena zona mkulanga tabweresa nima oti characteristics asiningakwanisi mkulanga okay photosynthesis mati banje mati sizesi yatani mati banje photosynthesis mati banje make tiapeke mati banje photosynthesis tirimo mati chani photo mati banje make mati banje make photosynthesis kumeneko photosynthesis akutibanje photosynthesis eti mkulanga atibanje photosynthesis masentence chani photosynthesis okay characteristics hayi sindikwanisa okay chabuno Mibawa television creativity that does us Mibawa television mwina timveka mwana ya patia Mibawa television nenani mwina mungu opera kwa mai Mibawa television creativity that does us adibaji Mibawa television kwina kwaya kuti bwanji kaya and Mibawa television Mibawa television creativity that does us tetani nereni tane Mibawa television kwina kundeni photosynthesis madibaji photosynthesis kumene kuchemwali yes amene tu amaya amene tinacheza nawo tu kumeneko nditu tsopano tinazapita sotu ku Blantyre market ndati yayi Blantyre sisunga tu kape nditu sisunga limbuli sisunga mbuli tu Blantyre nditu ndiye ndinakachezaso ndi mkulu wina
kodi pa Mother's Day mapanga zotani ndithu ndi abale ansanga tiyeni timve kodi Yesu akubwerapo bwanji pa Mother's Day. Yes, akuti zimenezi zikukhuzana ndi Yesu ndithu ndi abale ansanga tiye timumve mkulu amene kulonga ndilero akuti ni Mother's Day. Pa chizungu ndi chani? Kasiluziwa. Pa chichewa ndi chani? Mother's Day. Pa chizungu Ndo zandiro. Koma timakumbukira chani pa tsiku la Mother's Day? Masauta ina kuti kusangalala, ina kuti kudya bwino, ina kuvala bwino. Pa tsiku la chani limene? Mother's Day. Okay. Ndi tsiku limene limachitika kangati pa chani? Sila mozi. Kamodzi? Tsiku lake amati chani? Mother's Day. Mother's Day. Ndi mati kweni amati kutani? Kusangalala kudya bwino, kuvala bwino, ena amamwa. Oho. Mweza zomwe mwazo. Oho. Zimakuzana ndi chani zimezi? Kali chisangalalo kandi chani kachana lero. Oho. Mango khala unakati dani. Oho. Kodi nanga utakhala ndi step mother wako khoza kusokupanga ndi zimezi? Step mother. Ndithenga kuza kupanga. Oho. Kodi step mother ndi cha? Haya. Okay. Koma tsiku ndi chani akuti chani? Mother's Day. Timapaka chani pa tsiku limene timakumbukira chani? Kazambu Yesu. Chabwino. Iya itu mkulu tu amene kuno ku Blantyre market kufotokozapo bwino za tsiku limene lokuzana chisangalalo chimene cha Mother's Day. Ndiye mwana kuti zimakuzana ndi za chani? Mother's Day? Chikondwere cha ndani chambuye cha? Chambuye Yesu. Yes, kunena kuti ndi chikondwero cha Mother's Day ndithu kulu amene ali ndi geni yake imene amagulitsa zovala tu kuno kunsika wa Blantyre ndithu. Sichoncho kulanga? Chabwino. Koma zampira zimasatira? Mulibe timu imene maisatira? Palibe. Zilima kusapota yowina. Yowina? Matimu ake ngati atiyo? Wanderers. Ndi mwati tsiku limene la Mother's Day timakumbukira chani? Zambu Yesu. Kuti chani Zambu Yesu? Ina matukungu kusangalala wena kuvala bwino. Ina kudya kumene. Amata kula nkhuku. Aja vadeni ndiyana. Koma kweni timakumbukira za ndani? Zambu Yesu. Yes, Mother's Day akuti timakumbukira yayi Zambu Yesu. Nkulanga ndi basi ineso ndizipita tete. Tachokoza nkulanga tete. Ziko mokwambiri. Iya nkulu tu amene tagulako tu shati imodzi mwinaso tizaivala pa program imeneyi pozaonera kuti yankulu zina simna nduze nkulu. Zina ndani mati? Kasim. Tabela ndi chapafupi tu Kasim. Kasim ndi auze kuti lero tsiku la Mother's Day kapena perekani uthenga wa Mother's Day kwa anthu uso amene amakumbukira Zambu Yesu. Ayo wose kusangalala kwa bwino. Maka pa tsiku limene la chani? Mother's Day. Limene timakumbukira chani? Zambu Yesu. Iya zikoma kwambiri kulu ankate. Kulu tu amene yakuti tsiku lana kubala timakumbukira tu za Ambuye Yesu. Chikristu tu iya chavuta ndithu ina ka program jatseketseke mwina tinakamvesetsa pamenepo ndithu. Tsopano ndi tinazakumana kuti ndi amayi tu amene kuti kodi anakubala makumbukira chani? Akuti pana kubala timakumbukira Mother's Day. Yes, timakumbukira Zambuye Yesu mkulu ku Blantyre komanso tu kunyambadi kumene tinapita kuukwati wa nkunika iyayi kunavuta ndithu chifukwa kuti amayi anali kumeneko kundiumira iwe Sapota tifati nepo za anakubala ndenda tiyayi mwayi tu ndi umenewo ndithu iyayi tinanjoya ndithu tu pa ukwati umene unachitika pa Mother's Day ndithu ndi kunena kwawo kuti timakumbukira chani timakumbukira pana kubala timakumbukira Mother's Day. Tiye ntamve mayi amene kumene kumayanga ndi mankhwa ndwi Sapota timenji Malawi kono big bullets pachako cha bullets ndani akuti ndayiwala kuti ndayiwala ndi first name second name akuti amuyiwala kuti ndi Kalisto Pasuwa. Akuti dzina lo ndani? Kalisto Pasuwa. Matibaji manje umbele. Matibaji. Patsiko lana kubala mayanga timakumbukira chani? Mother's Day. Tiyankhula timakumbukira Mother's Day. Akuti tsiku lana kubala timakumbukira Mother's Day simwa teno? Ayi. Kodi tiyaphulenti yawo nanka ino ndiyawo?
Mayanga sikulana kubatima kumbukira cha zabwino zonse ino mwatima kumbukira cha Mother's Day makolo timene kwagula chitenje cha nyuwani akuti timakumbukira chani awa Mother's Day kodi Mother's Day ndina kubala zosiyana bwana siku limene anakubereka zofanana yankhawo lina English china chochewa ine ndafusa kuti tsiku lana kubatima kumbukira chani ino mwatima tikumbukira chani timakumbukira tsiku Mother's Day timakumbukira makolo athu azimayi athu azimayi athu amene anatibereka kwachitira zabwino kodi pasikungu agula chitenje siku ndena kwa mayi wanena chocho timachitira zabwino ndipo chatimati Mibawa chani Mibawa television creativity that does mwatibaji Mayanga Mibawa television creativity that does kumene kumayanga timapikira nsima kwatsukira mbale china chichonse kwapangira tsiku lana kubala Mother's Day nkolanga Mayanga kumene Mayanga kaulibe zomachi ndile Mayanga kumene akatulibe takati kungwatungira mazi kwasambisa basi kwanyamula kwaika motero tulibe chatu abasa chitecheche ndizimene tu kucheza tu ndi amayi kucheza tu ndi anthu nditi pa program yake imene ya Sapota ndipereke maulemu kwa nonse amene munachita recognize my presence ku kwati wankunika kunyambadwe ndithu kushameze ndithu iyayi tinasangala ndithu kuperekaso ndithu kuona soto obwante analiso tu kumeneko ndithu tsopano ndiye bwanji tibwereretu ku part 2 ya limbuli. Yes, limbuli tisaiwale kuti inayaka moto tu Tuesday yapitayi. Kodi nanga lero part 2 ya limbuli ikuti bwanji. Abale anzanga tiyeni tu kumeneko tikaone tu kuli mbuli. Mchananena mucha kuti tifika tu kumulanje tafikadi tu kuli mbuli. Tinafikapo malo ano ndiso ena kumatsuza iyayi kumeneko kuli mbuli iyayi koma tafikadi kuno kuli mbuli funso kumafusa kodi kuli mbuli kuno iyayi mwina tikofusa sonkulu amene akuitanira mamini pasi pabide ukulu anga muli bachi atribino kodi mukuitanira mamini pasi ndile mini pasi ndi yani kapena ndi chito a conductor chabwino masamu koma kuenda bwino mini pasi pang'ono mini pasi yake ndiyoyo ikupita kuti Kulimbi? Chabu, kodi pali makilomita zangati choka ndokafika Kulimbi? Sinikwaziwa. Simukwaziwa? Chabu, nanga change mapeleka bwino? Tingo erekeza kulanga. Iya itu nkulu tu wamene itu wamini pasa kuti yayi bwanji ine ndingona po ziwiri zitatu ndithu. Ndi mwina tingwafusa so amayi ali pamene pa. Mayanga muli bwanji? Nanuso mfuna mwendera yothawa yomwe? Aiso. Kodi kunoko hauti kulimbuli? Nkulonga, ati kulimbuli kunoko? Ati kulimbuli kunoko? Kuno ndi kulimbuli. Kulimbuli? Kunena atu kwa amayi amene akuti kuno kulimbuli. Mwati kulindadi kuno? Kulimbuli. Mwati bwanji? Iyayi. Osati kulimbuli tu iyayi. Koma kulimbuli. Chichewacho mujimvesese kuno kulijani? Sikuli kulimbuli iyayi. Koma kulimbuli. Nkulanga kuno kulijani? Kulimbuli. Mwati bwanji? Osati kulimbuli. Koma kulimbuli. Mayanga ati kulijani kuno? Kulimbuli. Nangandine? Iya itu tiri kuno tu akuti kulimbuli. Eti nkulanga akuti kulijani kuno? Kulimbuli. Koma kwani kunoko ndikumuloza. Koma kulimbuli ndi estate. Kulimbuli ti estate. Chabwino. Koma kunoko kulijani? Ndi kulimbuli. Kulimbuli. Yes, kunena tu kwa amayi amene akuti kunoko kulimbuli kufomereza munjandani mwati kujani? Kulimbuli ndithu ati kunoko kulimbuli ndithu. Kucheza tu pa program imene ya Sapota. Mayanga inu masapota timu yanji? Bullets. Inu masapota ja? Wanderers. Ndi apa a Bullets a Wanderers. Akochi a Wanderers ndani. Iya itu nanga akuti ndani? Ati Joseph Kamwendo. Nkulanga madibanji? Joseph Kamwendo. Marina? Joseph Kamwendo. Amene ndi kochi wachani? Wa Wanderers. Kodi Wanderers yake kodi Wanderers imachokera chigawo chiti cha muno male pachati ndi kumpoto pakati imachokera chigawo chakuti? Pakati. Yeah. Chabwino. Koma kuno pacha kuli chani? Kuno ndi kulimbuli. Kuli ndani?
kuno kuli mbuli. Mwati banji? Kuli mbuli. Bamwanga, mwati kochi wa Wanderers ndani? Joseph Kamwendo. Kuno ndikuchani, kulichani? Kuno ndikumuloza. Kulichani? Kuli mbuli. Ehe, kunena kwake tikumeneko. Ati Joseph Kamwendo ndi kochi tu wa Wanderers nditu. Kuneko, mwati kulichani kunoko? Kuli mbuli. Yes. Mwati kochi wa Wanderers ndani, wa Bullets ndani? Ndamuyiwala sinimamuziwa. Ozina ke ndamuyiwala sinimamuziwa. Kodi ndamuyiwala ndi first name, second name? Sinimamuziwa. Iya itu kucheza tu kuno kuli mbuli kunena ena somene tuchira mungoti kuli mbuli kuno eti? Kuli mbuli kuno kwen? Kulibe mbuli kuno. Kuno ndi kumuloza ali mbuli ndi estate. Oho. Ndeti kuti estate kunoko? Kuno kumuloza. Tiyo ndi ali patipo panopo. Ali pa mufu. Ali mu shop. Chabwino. Mkulu wanga. Inu masapota timu yachi? Wanderers. Nde akuti apopo. Akuti mwati ndani kochucha? Mwati nani? Isaac Osman. Mwati chomo ndani? Isaac Osman. Nde kochi wachani? Wa Wanderers. Mwati ndani? Isaac Osman. Anamba kukocha Wanderers liti? 2018. Kochi yo ndani? Isaac Osman. Mkulucha, watawaso mkulucha? Mkulucha tawaya? Mwati kunoko ndikuchani? Kuli mbuli. Mkuluanga. Muloza boda. Kulichani kuno? Kunoko ni kuli mbuli. Akuti kunoko kuli mbuli. Ndiye mwati kochi Wanderers ndani? Isaac Osman. Kodi amafuna nene kuti Jomo Osman? Iye mwina akuti mwati ndani? Isaac Osman. Ndiye kochi wachani? Wa Wanderers. Chabwino. Zikwenda bwanji kodi musumwaka malonda baba? Mwayala zovala. Ndi zikwenda bwanji baba? Wantu malinga ni mmene tili nyengo zake zi. Kodi nyengo zotani? Nyengo za coronavirus. COVID-19 namene khanga twavutisa business kwambiri. Oho. Chabwino. Kodi COVID-19 yo amukona kuti tingamukonjese bwanji? Popewa zinthu ngati kusamba mmanja pafupi ndi sopo. Kupewa kusamba mmanja pafupi. Kusamba mmanja pafupi ndi sopo. Kukhala social distance osandikana. Kukhala chani? Basana 1 meter. Kukhala chani? Social distance. Akuti kukhala chani? Distance dojo. Mayanga, mwati kukhala chani? Iya itu kuno kuli mbuli kukhala assistance chani? Ati assistance chani? Akuti chani? Dosho. Kukhala chani? Dosho, sisters Dosho. Yeah, kuti tisanenge matenda tikhala chani? Sisters Dosho. Tamani kaitu. Sister. Mwati tikhala chani? Social distance. Tikhala assistance chani? Dosho. Not social distance. Kunoko ndikuchani? Kumulanje limbole. Kuli ndani kuno? Kunoko kuli coronavirus. Kunoko ndikucha? Kuli mbuli mulanje. Not kunoko ni kuli mbuli mulanje. Kuli chani? Kunoko mulanje kuli mbuli. Kuli ndani kuno? Coronavirus. Not vera mbuli vesiva mbuli yayo. Koma kuli chani? Kuli chani? Coronavirus kunja kuno sadi ali mbuli yayo. Tunena kunoko tili kuno ndikuchani kuli chani? Kuli mbuli. Kuli chani? Kuli ambuli. Usadi ile mbuli komandu na mbuli. Iya itu kunena tu kwa mkulu amene kunena kuti ine ndanenapo zoti kuno kuli mbuli koma mkulu wati kuli chani? Kuno kuli mbuli kwa sine mbuli. Chabwino. Iya kucheza pa program imene itu ya Sapota nditu. Mwana tu agona tu. Mwana ugona ndekuti corona so. Corona. Kulanga inu Masapota timechi. Ya Bliss. Bullets. Dzina lonse limati chani anya? Zina sindiziwa. Iya itu kuno akuti sindiziwa. Iya kuyankhula kwa anthu akunokula business imagulisa chani? Magulisa Kabichi. Pali kabichi 31 ine nditengepo kabichi 13 inumsana nimungati. Ndikuyankhula ndi awa mwati banji? Disali kabi 18. 31 pamene bwet ine nabweresa wanga ndenda chisapo wanga ndi msana ndi 18. Ndachisapo wanga 13. Dalepera. Mwalepera. Ine ndi imusapo ndi ndalepera. Kulanga.
akuti pasala mungati akuti pasala 20 ansala ndi chani 20 iye aitu mkulu tu amene kunena kuti wabweresa kabichi wake 31 ine ndabweresa 13 akuti asalapo ine ndatikapo anga 13 uja asala ndi angati 20 cha 20 iye mkulu tu amene akuti asala 20 nditu kucheza tu so mkulu anga akuti Mibawa television creativity that dazzles ndanenoti chani tabwereza ni mawu amenewa Sindakwanisa chifukwa kuti sindaziwa. Sindaziwa. Iya kodi ngati ndati mwadziwe ndati mubwereze zimene taneneneyo. Ndiyambireso bwino. Tateni. Mibawa television creativity that dazzles. Mibawa television. Kwina kolesi nizoa. Kulanga. Mibawa television creativity that dazzles. Mibawa television creativity that dazzles. Nde muyambireso bwino mungonena bwino mwamya. Ndati bwanji? Basi. Basi ndiko. Kamne latalika ndiko nena lalifupi. Tanena lalifupi. Tangwesa ni kuti characteristics. Characteristic. Mwati bwanji? Characteristic. Anenoti chani? Characteristics. Ine pa Mibawa. Mwati bwanji? Ndinele Mibawa television creativity that dazzles. Achikuli kodi pacha kuno ndikuchani kulicha? Limbuli boda. Kulimbuli ku boda kuno. Kulimbuli ku boda kuno. Ati kulichani ku boda kuno? Mwatichani? Limbuli. Kulimbuli kuchani kuno? Limbuli. And the characteristics. Characteristic. Mwati banji? Characteristic. Chabuni. Mayanga meni. Characteristics. Akuti banji? Characteristics. Photosynthesis. Iya itu mkulu tu amene akoneka kuti ayi zonse zili bwino. Abale nzanga tili tu kuno kulichani? Kulimbuli. Akuti kuno kuchani? Kulimbuli nditu. Tili kuno kulimbuli nditu. Tiendeso kuti ticheze kuno kumene kulichani? Kulichani kuno? Umuloza chabwino. Iyayi program yake tu ndimene ya Sapota kucheza. Kulanga muli banja? Ndibuna muli bwa? Pa 41 tichosepo 14 asala banja. Sindikuziwa sinapita ku sukulu. Kulanga ine ndanezoti mwapita ku sukulu? Ayi koma imene ni masamu. Amene ni masamu. Simunapita ku sukulu? Zikukuza na bwanji? Chifukwa mwandifunsa lodi pa 41 ndichosepo 14 basala bwayi. Characteristics. Sindiziwa zimenezi. Dzina lanu ndani? Ndaliwa. Biswe kinakari. Kuno ndikuchani? Mulanje boda. Kapena kulichani? Ayi kuno ndikumulanje boda. Dzina lanu ndaliwala. Biswe kinakari. Iya itu zochitika tu kuno kulimbuli kunena tu kwa wina aliyesati kuno kulimbuli munthu akuti ndaliwala dzina langa zikuchitika tu kuno kuchani kuli Ishmael kumeneko kulo dzina ndani? Chifundo kumeneko Chipangano. Chifundo chipangano mbasapota timu yachi Bullets maisata bwino Ayi. Mango Sapota ba. Okay, dzina lonse mungoti Bullets dzina lonse ndi chani? Nyasa big bullets. Nyasa big bullets. Kulako ino Sapota chani? Maule. Mantu akhala babozi nditu. Pacha tindi zigawo zosiyana tini ndi kumpoto pakati kodi Nyasa imachokera chigawo chiti? Chakumwera. Imachokera chigawo chati? Chakumwera. Ndi chifukwa chani anthu mwekali mozi musapota matimu osiyana? Siti kusapota matimu osiyana ine. Tikusapota limozi. Timu imozi. Nyasa big bullets ndi maule umweyo basi. Ndiye nichoti kadima kuti maule. Kuikonda timu kwa basi. Nditu. Chabwino. Inu basapota timu yenga? Ine. Nyasa big bullets. Nyasa big bullets. Kodi pacha akochi anyasa big bullets ino? Sima aloweza mdobwino. Madibanji? Sima aloweza mdobwino. Imachokera chigawo chiti? Chakumwera. Boma lichi? Choko brand yakubwera mpaka kuno mulanje.
Bule simba choka ku blanta imakazo chibubu mpaka na kuno. Imachokera kunoko. Amba ku blanta ya. Fika mpaka na kuno. Sinanga imachokera kumene makhala ndi ku blanta kuzafika kunoko kumulanje kunoko. Tima Sapota kuchoka ku blanta mpaka na kuno. Oh. Chabwino. Ndi mungakubwereza mawu characteristics. Characteristics. Mungabwereza mawu amene? Characteristics. Mwadi banji? Characteristics. Mwadi banji kulanga. Iya. Muli ndi ufulu kuseka kukwiya ndi anthu asakuonongere ufulu wanu edi. Tatikani character? Lisukulu ndi yabwino. Character. Guys, usamaseka. Characteristics. Chabwino limene tilitaye ukoko tilitaye kuti chwe photosynthesis. Chabwino. So kulanga. Chabwino tigwerekezedi. Ndaona apa pali za betting Yeah. Kodi za betting tigwerekezedi. Mawina 41,000 kwacha. Yeah. Eti nde ine ndachosapo yanga imene nalayo nthumba 14,000 mukhandizikati 41,000 kuchesa 14 yes bange masamu misandi 27,000 yeah Maribanji 27,000 kumeneko 27 kumeneko 27 yomwe 34 Maribanji kulanga 34 tabena ni pafupi to ayi pompano chabwino ndingobaya masalosiana 41,000 imene mawina inuyo yanga ili nthumba 14 ndachosapo musala ndingati 37,000 isala basi 27 Maribanji 27 kumeneko 37 kumeneko yankakaletu 37 iya itu kodi kuna ambati kuli mbuli kuno Kuna kulimbuli kuboda. Kulimbuli. Kuli chani? Kulimbuli. Madisala chani asa? 37. Kuno ndikutiko? Kulimbuli. Yeah. Madisala asa chani? 27. Madi 37. Kuno ndikucha? Kulimbuli. Kuli chani? Kuboda. Kuli chani? Boda. Kulimbuli. Iya itu kunena kwa mkulu amene kuti kuno ndikuchani? Kulimbuli. Ndanena kuti inu muli ndi 41,000 mwamvesesa? Yeah. Ali ndi chani? Kosa 41,000 41,000 pakakuleta malemba ocha? Alipadia 41,000 ehe nde ine yanga 14,000 ndachosapo imene nabwera nayo nthumba musala zingati 27,000 kuno ndikucha kulicha kulomoza boda kulimbuli Mwalibaji kulimbuli Mloza boda kulimbuli Auticha kulimbuli akulu edi kulanga kumeneko asala ikhala chani 27 kumeneko 37 kumeneko 47 nanga kumeneko 27 kuno kuli chani kulimbuli kunoko mloza boda kulimbuli nenani monyadira bwino kuna kumloza boda kulimbuli mwati banji kulimbuli kuli chani trading center limbuli chabwino ankulu wanga mwina ndinene bwino sodeti awa ali ndi 41 mwamveseze ali ndi 41 ine ndi 14 eti ndachosapo 14 yanga icha ikhalapo banji 27 26 kuli chani kuli chani mati kusala banji 27 kuli chani kulimbuli ya unako kulimbuli zenzeni ya 47 kulimbuli mati banji kunako kulimbuli nditu chabwino Yo nama usaba mene popo. Ndi 41,000. Kulimbuli ndi kuboda. Kulicha? Kulimbuli. Isa hapo baji? 27.
Isalapo chani? 27. 27. Yeah. Kuno kulicha? Kulimbuli. Kusala Isalaba? 41. 41. Kulichani? Kulimbuli. Isalapo banje? Dafusa ngapi? Isalapo banje? 41. 41. Kulichani? Kuno ni kulimbuli. Kulichani? Kulimbuli. Mamaji dule. Yes. Kunoko ni kulimbuli. Yeah. Isalapo banje? Ndimena yula akulu atomo yote nimenayo. Adi isalapo banje? 41,000. Nchoncho? Yeah. Tadi. Bali matibai ba mwene. Amati bai bai. 27. 27. Kulichani? Kulimbuli. 27 kulimbuli. Pasa na 41 yomwe. Kwa yani mimi mna nayo inuyo. Ya weka 41 yomwe. Matibaji? Pasa na chani? Pabwanji. Mkamati pasa la chani pabwanji. Asa janena kale. Tinanena puzo na kusa kale. 41 kutosa 14. Isala wa 27. 41 basi. Kulanga? Apa pali mabeba langa? 3. Atatu pa Jerome. Awa? Chabune? Awa ndiano mabeba lano. Atatu. Nde ine ndabere sabu anga awiri. Mwamveseze? Ndenda chosabu anga acha. Inu musanda ngati? Imozi. Madibanji? Ndimozi. Kuno kulichani? Kulimbuli. Madibanji? Kulimbuli. Asa la tatu angao. Suma chosabu. Kulichani? Kulimbuli. Iya itu kucheza tu ndia tu kuno. Kulimbuli. Aliyese kunena saundi kunodi. Kulichani? Bigi inena nikuza. Nikudusa hapo masikulu yanga na pa masikulu zanga. Kumana ngopezela masikulu zanga naonesesa hapo bona ngopezela. Kumana mafufuso. Mwina ndemanga zima nkuchita pa nchani ndichiziwe ni yanke somo londola. Mwapeza chani? Ndemanga nkumana ngupeza po kunikira buno buno chani. Kuma zima nkufuso ndichiziwe nipo ni yanke. Yeah. Nkulanga. Yeah. Nkulanga. Yeah. Network ndimo kamena yako. Network siri mosi. Network ilipa? Cheni cha gwamo yimene. Cheni cha gwamo basi. Palinga. Napeta gulu bwino. Inu nakota kota. Nekota kota. Palinga nkota nkota. Kuja? Palinga. Nkota nkota. Boma la nkota nkota. Kodi kulanga. Mana Ankulanga. Yeah. Kumalai kuno tindi boma la nkota nkota. Yeah. Tindi nkota nkota. Madiba tindi chani? Nkota nkota. Nkota nkota. Nkota nkota, tindi nkota nkota. Nisiwe muni ni mafuso kuti. Ainayo Iwe ndiwe nzaliwa. Ine kwatu nkumulanje konkuno uselu kuko. Imani tu kuzani makala. Mungoseka bwanja mwene. Nikupena ngone makolo kumuzi. Kwanu ndikuti? Kumuzi kwatu nkumulanje ko badwe. Koma ni makala kukota nkota. Kono ndikuchani. Kono kumulanje. Kono ndikuchani. Kumulanje kulimbuli. Kuboda. Nkulanga. Kumulanje kuboda. Nkulanga. Kumulanje kuboda. Okay, kuno ndikuchani kumulanje kuboda. Kulichani? Ziniziwa. Ziniziwa. Mungu panga panga. Bwanja. Kuno kumulanje kuboda. Natoleze imafanyiziwa. Ine mwene kwatu ndikuuselu kuko. Okay. Koma umakala kutiko. Kunkota nkota. Kuchani? Kunkota nkota kulinga. Tigoja pakatu. Kuchani? Kunkota nkota makala nkota nkota. Amadi makala kuti? Kunkota nkota. Kona bela kumulanje kata. Boma la kuti chile? Akuti nkota kota. Napeta guri mafuso kudinoko. Katika nchana hapa Mibawa alikuseli. Ona peta kunona ngula kula baba. So pano bwetu aliyesa mambo ya bantu mankoma mutu. Mnikome. Kuso mnikome. Nikome. Kuso libwere niliana kuna kulimbuli iwe. Kuna kulimbuli boda mwana. Gomano. Chabu inokulanga. Anyamata abwera pano ndi Mibawa television. Yani mamva chonche. Ndi abati Mibawa television creativity that does us. Tabwereza ni mawa amenewo. Ni mafandizo kuti chimeji kuchitika panchani. Sipa na mpikisano.
Tinapeza mpikisano. Tafika pampikisano ngati? Tinapeza pampikisano. Koma nabwe kuniziwe zimene kuchitika. Kuno ndi kuchani? Kumulanja. Kulimbuli. Okay, Nkulanga. Tabwerezani mauti Mibawa television. Mibawa television. Yeah. Ndimalize twet. Maliza. Mibawa television, creativity that dazzles. Mibawa television, creativity. Mibawa television, creativity that dazzles. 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 Kodi Nkulanga ndiwe wofatsa? Kodi Nkulanga ndi wachani? Iwe ndi wofatsa? Kodi ndi wofasa? Iya. Network ndimozi? Network ndimozi. Akufusa kuti chani fondi kuti napeba mpikisano. Koma timbanga mazimezi kuchitika. Abantu bali bebo mpikisano. Awana Mibawa. Ndifuse ndi vanu mafusa ndi mafoni yankule kwatu kumene kuchokera mena peze. Ndiye mukunipo muoneza. Kanyuani. Oselo, mano nyumu nkumawo. Komwe zomwe uyu. Sita iye kabulu wino. Ito kukohene nyuta. Mwamba. Mafia, Moseliwa. Na nyuta wo. Talomwe omnona wo tereno mwe. Na taulana mo. Nyo, mulota munakiwe sasa. Characteristics. So. Characteristics. Photosynthesis. Photosynthesis. Nakodwa. Tiyeyo cholo chache hapo yauka. Iya itu mene tu tachezera kuno bwanji tibwerereso ku planta nditu. Koma iya mene mukonera mukuti tacheza bwino. Mwina tose pamozi tikone kuti the good, the bad and the ugly. Tiyapo chani? The good, the bad and ugly. Matibanji? The good, the bad and ugly. Matibanji mene ko? The good, the bad and the ugly. Aquele esse moçambicano aquele. Aquele esse moçambicano aquele. Aquele esse moçambicano. Só não falar de chichewa. Falar de português. The good, the bad and the ugly. Iya itu tenti pitire nditu. Mkaulanji? The good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. Good, the bad. Chalo wangawo limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kupezani pa program imene ya Sapota. Msaiwani program imene itu timacheza madera osiyana kumva kodi anthu akuti bwanji. Koma ya lero ndiyo ngopereka mwayi komanso kuthokoza amayi amene agwira ntchito kuti ife asapota aoneketu mene akuonekera mu lero ndithu. Ena nkumalazo ti ya Sapota uyo Sapota chifukwa choti mayi anagwirapo to ntchito. Nde kwa inu nonse tiyeni tithandizane poti tiwafunire zabwino zonse makolo athu, especially mayi pa nthawi yawo imene afika imene akakhala kuplanta ndi chakuti pa Mother's Day timakumbukiratu iyayi za Yesu Kristu. Kodi ndizoona zimene zoti timakumbukira za Yesu Kristu? Iyayi ndi mmenetu wanenera. Bwanji tiyambe ndi mkulu amene akuthokoza kuti mayi anayigwira ntchito. Tiyeni timone kamuna yes, mbangotu ameneyo tukuiyayi kuna kuti mayi anayigwira ntchito kunyadira tu pa tsiku lake limene Selina Dumbula nkumafusa kuti nkhani yake yomwe ya Mother's Day imeneyi inde Selina nkhani yake tu ndi imene anthu kusangala. Tsopano kwa amene analibe choti akapereke kwa mayi ndi chani. Ena kuti iyayi timakonzera madzi kuti asambe tikasambise makolo mukasambise zona. Iyayi ngati iye ali okalamba kuti sangathe kusambisa mutha akasambisa muchitinamvera kwa enaja. Koma ena amandati kukapasa chidzenje nanga mutafuna kuti nkhuku mukapase koma ine nkhukuyo mulibe mungapange bwanji. Tiyeni tione kuti akamuna ena anapeza mwayi bwanji okapereka to nkhuku kwa makolo awo.
Yes. Ameneyo tukungopeza tubomweta amene tikuonera mu nkhuku kumangotuluka ndithu muchigali moto menemo abambo anangoti ayi ife tichitsatira sono ngati inayenda 10 kilometers kodi abambo amenewo anakafika ndi nkhuku zingati ku nyumba kwawo zonsezo kuchitika pa program imeneyi ya Sapota Mother's Day special. Tsopano kodi nkhuku zimenezo anakapanga nazo bwanji atafika tu kumeneko ku nyumba tiye tingonoti kamuna amene anapanga bwanji nkhuku atayikamisa ana amene poti tiye akonzere mayi chakudya tiye timone bambo ameneyo. God bless our food in the name of Jesus Christ. Amen. One God gives my boy, Miran taking up a Yes. Mabotu amene nditu kwatu tumusatu ana nditu kucheza tu iyayi kusangala kuti amayi anachigwirira ntchito tsopano ndipo chanelo tinali kuukwati ndithu wankunika kodi nkunika kumeneko anavina bwanji kodi dress imene ngati la hayala kodi zikhala bwanji ndithu iyayi tu kwa manase kumeneko kwena kuti kukhala mavuto ndithu chifukwa choti Amoni kapena Asala akhala ndi ntchito yoti atsuke achape dress limene asanalipereke kumene anabwerekako tiye tione kuti anavina bwanji nkunika. Yes, amene otu analitu ankunika kuvina nditu pa chikwati chawo nditu chimene chinachitika pa Mother's Day. Iyayi kusangalala kuti iyayi ife talowatu mbanja nditu iyayi zabwino zonse iyayi tijoineni pamene mukusangalala. Tsopano nde kunalitu Devi all the way from Tanzania ananoti inenso tu pa kwatu menewo ndikhala pomwepo ndi akuti ankunika asatichayinire kuti iwo amadziwa kuvina ifenso tu timavina mwadolola tiye timone Devi Chilwa all the way from Dar akuvina pamenepo. Devi Chilwa all the way from Dar kubwera kuzavina nawo tu paukwati umenewu iye kanyimbo popo pasipasipo kumamveka kuti iyayi anakubala iyayi tu kuthokozedwa kuti iyayi anayigwira ntchito. Tsopano anthu ena tu nthawi imene nkuwafunsa kuti kodi ayise bwanji tipite kunyanja zimene zangotikumbusa nthawi imeneyo iyayi tu abekete atakumana ndi iyayi watu abena ndithu chidzanja akuti tipite kunyanja abena ndithu abekete ndanafunsa kuti tipite kunyanja kodi iwe ndi mayi ako ndi mvuwu ndiye bwanji pang'ono pokha tingomva kuti conversation pamenepo inatana bwanji abekete ndi abena. Inu baby inu teno nyanja. Wariba? Tipilo nyanja bafori imesa ni Mother's Day. Ndiwe ndi mayi yanga. Eh? Iwe ndi mayi yanga. Yes. Nkani yake tu ndimene nditu iyayi tiye tikaone makolo kodi ajijo inu munakaona makolo. Yes, chakumadzulo tinapita tu chakuna miyango kumeneko tinakamuona Nyagondwe ndithu yakuti iyayi akungosekera kuti iyayi aviviso kuchokera iyayi kumangala ndeko atitumiziratu ayayi timafruits akuti iyayi zinayendera bwino ndi iyayi ndikathuko kumene tinapita kumeneko ndi mwati iyayi analandiranso ndithu kuti iyayi tathokoza tu iwe mwati potibwesera zimenezi ndithu iyayi kwanyadirira tu makolo ndithu tiye tapase makolo ulemu iyayi nthawi yanu tu sinafikira nenso ndizafikaso umeneko kutiso ndizakunyadireni bwinobwino pachaso maikonda program imene ya Sapota ndiye ndikuti iyayi zikomo kwambiri. Tsopano inali tu holiday pamenepa ndi ana ena sana mvesese chifukwa choikonda skulu amati apusatu atiuza kuti sitipita ku skulu koma ine ndipita ndithu ndete tingomumva mwana amene. Wapuza jani lero? Apuza masamu English ntichewa ndeko mamadamu wakuti masa pite atipite la chitatu ino kumande sojomba sinima zifuna takhaji nthawi chachi
chambiri tili pa holiday. Ine nde mwana ndipita kubetu akanibweza konko. Yes, ana ake tuntu amene akuti inebe ndipitatu kumene ku skulu ngakhale skulu kulibe iyayi iwe apa ndipa holiday. Koma mwanayo panali chifukwa chimene amanena zimenezi kuti mwanayo amayikonda kwambiri tu skulu. Komanso aphunzitsi iyayi amaphunzitsa bwino. Aluhanga tu sitatchula this time chifukwa kuti aluhanga padali pano kuti nthupi musakupeza bwino. Nde aluhanga ndikuti iyayi inu ambuye akhale nanu kuti iyayi mubwererenso mukadyenso tuchoko kuchitawira primary school. Tsopano abale anzanga tiye tione chifukwa chimene mwana amafunitsitsa kuti apite ku skulu ngakhale inali public holiday. Tiye timuone mwana amene ndiye aphunzitsake. Yes, zimenezo kukupezani pa program imene ya Sapota. Aphunzitsi kuphunzitsa mwadolola ana asosafuna tu iyayi kujomba ku skulu ndithu. Tsopano ana amene waso kumafunika tu kuuzidwa nyimbo ya fuko lathu. Tisaiwale kuchiwembe anatuza kuti Malawi National Anthem ya sintha ndithu. Ndeti naimva Malawi National Anthem ya ku Zimbabwe. Achicho Malawi National Anthem ya ku Zimbabwe. Yes, Malawi National Anthem ya ku Zimbabwe inaimbidwa tu pa chiwembe pa mpira stadium. Yes, tsopano bwanji time abanazanga time pamene tikumva Malawi National Anthem. Tiyeni tiyimirire tonse time kapena tigwire muja timagwirira masiku ano. Nandos Malawi, play belando peace, Brodam region, every land John to bless our August Manaswa, Lord to the akuti chani anti maza Malawi iaitu Malawi National Anthem kuimbidwa mwachi Malawi osati chatina imva ya Malawi National Anthem ya ku Zimbabwe koma uyu watiimbira tu bwino tibwererenso pang'ono poka tingomuza Serina kuti tionenso Malawi National Anthem kuimbidwa Nandos Malawi, play belando peace, Brodam region, every land Zanzi John to bless our August Manaswa, Lord to Yes, imene itunde yeni yachi Malawi ndithu. Abelenzanga nde nali kukwati nde kunapeza so iya insungi chuma tu kumeneko kapena amati makashia anali kumeneko ndithu kutolera ndrama ndikumawerenga kuti ndrama zisaponyedwe pena palipose zisungidwe bwinobwino. Tiye tingoona kuti kashia ameneyu anazitolera bwanji ndrama bwinobwino osazibwenzeresa so muli chero. Yes, mupitiranji kukafuna makashia ena ndiena ndithu achina laheo alipoti akhoza iya kukhala kashia eni ndithu nde makashia tu amenewo ndithu kusunga ndrama zanu ndithu kuyika apa ndrama icha kumabwereraso kuyika apa ndrama icha kumabwerera. Abalazanga imenetu inali tu program ija ya Sapota ndipo gawo limene linali la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Ama inonse ndikuti maule mwanu chifukwa choti iyayi inu munapangisa kuti awonso kuti azionera television imeneyi chifukwa inu munali pamenepo ndithu. Inenso kuti iwo akhale pamenepo azimuona Jijo ali pamenepo chifukwa chokuti panali tu mayi. Nde tithokoze
kwa amayi nonse poigwira ntchito tu imeneyi. Munali ndine George Brilian pa program imeneyi ya Sapota. Iyayi tithokozenso tu mayi a Lahel Selina Dumbula chifukwa choigwira ntchito kuti zimenezi zichitike. Kwa inu nonse ndikuti iyayi tiyeni tikhale pamenepo tikunjoya Mibawa television. Bwanji padakali pano pamene tikutseka program imene tilowetu mu pemphero. Kuti likhale la chisisepi kapena likhale lijala chikatolika. Abale anzanga ine George Brilian ndikuti tiyeni tisiyane mote.